Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Marcos Kapitulo 7, versikulo 6. Insungbat ni Jesus, pudno unay ti impadto ni Isaias maipapan kada kayo. Agin sisingpet kayo kas insurat na. Dagito'y atat tao. Kuna ti Diyos. Kon kunada adayawendak babaan kadagiti bibigda. Ngam adayo kanyak ti puso da. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, Candia. Anya daytoy Mayora. Donasyon ko para itisimbaan, Father. Anya na nagsaya at ti panagpuspusom Mayora Galvez. Patsik nga ado ti matulungan daytoy agatad. Nasaya at launay no kasta, Father. Namnamaak mata makatulong ti indonar ko para itisimbaan. Pudno launay dayta, Mayora. Uli tagtagyaman kan ka. Awan na yaman na, Father. Paset ti panagsirbik iti Diyos ti kastoy nga aramida. Nakarkaro aparaboran na ka ti Diyos. Gapu iti kasta agalad mo, Mayora. Banag, anam na maag unay, Father. Sige, Father. Patuloy kon. Tadapay nga minasken nga aramida. Natangkan ti ulo dagita gindag iti taga nagatang mo, Mayora. Sanda kaya ti pumanaw iti dayja lugar? Anya pa'y langarod ti aramidan nyo, Roy. No saan nyo ida ang mapapanaw iti nasaya at asaritaan? Papanawin nyo ida iti puwersaan! Matungpal, Mayora. Kaya't ko nga iti kabiitan a panawan. Awanan dagijay nga squatter iti nagatang ko adaga. Tapno mapatakderak adagos iti pasdak. Mangnamnama kayo, Mayora. Iti kabiitan a panawan. Mapapanaw min dagijay at tao. Agmano ak, Father. God bless you, Marie. Umay kami manin kadagiti kakadwak, Father. Agdalos kami diti simbaan. Amo, Marie. Dayawag ti kinagagat mo amang idaulo kadagiti kapatadam. Pakaragsakak ti kastangar aramidam. May mayatan ti kastoy. Ngam ti sumyasi dakit di iti dalan, Father. Amoyo matan. Napaggadan ti panawon ita. Adon dagiti sulisog ang mabalin apakaisubuanda. Iso amay mayat no maawis ko idang agaramid iti pakaragsakan ti Diyos. Talaga na imbag ti panagpuspusom. Nagasa, tagiti naganakken ka, Marie. Sige, Father. Taida uluwak dagiti kakadwak. Tamang rugi kami nga agdalos dito simbaan. Natangkan ti ulo yo. Iso kastaro turumbang kada kayo. Nakisarita kamin kada kayo. Apumanaw kayo iti dayto a lugar. Ta squatter kayo matlaeng. Ngam natangkan ti ulo yo. Iso kastaro turumbang. Sige! Rakrakan nyo ti abong-abong dagita mamirmiraot. Naska na pumanaw dan iti dayto a lugar. Gapo tay squatter dalaeng. Rakrakan nyo amin dagita. Ni mami kay nakaparintumang itisan ti altar. Karkararag manen. Dajayan. Timakdaran ni mami. Asit gak. Mami? Si kagayam, iho. Adda masapul mo. Naamuak ti demolisyon na napasamak. Kasta ka di. Amuyo ka di ti maipapan iti dayjay a demolisyon? Siyak tinangibilin iti dayjay a demolisyon. Anya? Apay, Carlo. Adda ka di parikot. Amuyo ka di nga ado tinadangran iti dayjay a demolisyon, mami. Ha, Kaasimat dagiti ubing nga awan ti pagturugan da ita rabi. Dagiti pamilya nga agpalabas iti rabi iti kanag. anya ko matibibiyang ko kadakwada? Mami. Natangkan ti ulo dagijay at tao.
Kinasarita mi ida itinasayaat. Ngam saan da kami nga impangag. Iso ang makaamudamatan iti biyagda. Kaasimot dagiti naawanan iti pagtaengan, nanang. Mare, anak ko. Apay adi man la ida impaayan ni Mayora iti konsiderasyon. Ay, jak amo, anak ko. Ti ammo kat makadyos ni Mayora Galvez. Ta kanayon mat ang makita ka mapan iti simbaan. Kanayon mat ang makimisa iti Domingo. Kanayon amang tad iti donasyon para iti simbaan. Ay, kinapudno na, Mare. Ado ti mangibagbaga apam maranglaeng ti pakpakita ni Mayora a kinaasideg na iti Diyos. Anya? Ni Mayora tay klase ti tao a managin ko na, anak ko. Ibagbaga na aday-dayawan na ti Diyos. Ngam ti kinapudno na, adayo ti Diyos iti puso na. Nanang. Kasta a klase ti tao ni Mayora. Managin kuko na. Oh, Roy, para kada kayo kadagiti kakadwam. Agyaman na ka, Mayora. No agkurang dayta ibagamlaeng. Nakasagana ka mangnayon, basta agtalinaed anapunno kayo nga agserbi kanya. Awan tirong mga pagdanagan, Mayora. Napudno kami kan ka. Da kami kadagiti kakadwa. Nasayaat. Isaganam ti kotse. Rumwarak. Sa dino ti papananta, Mayora. Ijay simbaan. Inakmangted iti donasyon ko kan ni Padre. Carlo, panagkunag, saan arumbang ang makita da kadagiti adda dito evacuation center? Apay, Mare. Nalaos tigura da ka ni Mayora nga inam. Anya? Uwan, Carlo, ang mga noan niya ti aramidin da kan kano makita da ka nga adda dito eh. Isu akasayatan siguro, no di ka agpakpakita kadakwada. Ta ang mga nusi ka ti pangidas alam da iti pungtot da. Inasit ganda kakadi dagiti na iraman iti dayjay a demolition, Father. Iso akas tati ibagbagayo kanyak, ita. Saan, Mayora? Kasarsarita ka, may papani tinapasamak. Tamaas siya nagkadagiti napukawan iti pagtaingan. Father, lihiti mo asyak ti agtagikwa iti dayjay adaga. Karbengak ngarod nga aramidan ti anyaman akayat ko. Tilaing kanyak, Mayora. Kasayaatan ko mano na isapulan nga imuna dagijay iti mabalindang o makaran. Iti lugar a mabalinda a pagpatakdiran iti balayda. Father, Sana kasjay akas ladala ayop a napapanaw. Gapu iti pan nakarakrak dagiti balbalayda. Father, sa anak nga imay dito'y simbaan, tapno makidiskusyon maipapan iti day taabanag. At dalintag arumbang amatungpal. Tinapasamak iti dayjay alugar kat legal. Mayora, Wen gayam, kas iti sigod, adto iti donasyon ko para iti simbaan. Dakkel agatad daytoy, Father. Namnama asaan kayo apa-apekto iti anyaman nga ibagadag iti naawanan iti pagtaengan. Ken kanayon kumaalaglag ipenyo. Adakkel ti maitultulong ko iti simbaan. Apay akas ta ti panangkit kitam kanya, Carlo. Amuyo kadi akagura da kayo dagiti napukawan iti balay. Anya kuma? Natangken ti ulo da. Di na kayat ti dumngag iti nasayaat asarita. Iso akas jay tinapasamak. Mami, Kan mabalin ka di, Carlo. Saan man adagi jay at tao ti pagsaritaan ta? awan dwa-dwa, Mami. Agpaiswa talaga ti sausaw dagiti umili, maipapan ka na kayo.
Anya asa-usao. Nga agpatinggalang iti bibigyo, ti panang bigbigyo iti Diyos. Nga adayo iti puso yo tinamarswa. Anya. Pudno apan nagin ko na lang ti kanayon nga ipapanyo iti simbahan. Kan ti kanayon nyo apan nakimisa. Tatiki na pudno na. Mapilpil. Sumardangkan! Mami, Nagawan kit din tibain mo, takabailam nga isawang kanyak ti kasta. Siyak ti inam! saan ko amalipatan dayta, mami? Ha! Iso na lang. Tagdadatamat ngamin abiddo ter aramiden nyo. Husto ti aramidam, anak ko. Rumbang laeng apak daaram ni Carlo nga anak ni Mayora. Takaasimot no isukit di ti pagbawingan dagiti gumurgura iti inana. Wan nga rod nanang. Nasingpat ni Carlo. Iso asaan arumbang nga iso ti agsagrap iti pungtod dagiti umili. Gapo iti aramid ti inana. Wan kaasimot no bilang takas ti mapasamak. Kan gayem ko ni Carlo, nanang. Diya kayat amay sagmag. Nang ronag at amok at dinamot kanunungan ti kasdi nga aramid ti inana. Sapay la kumatag baliwan ni Mayora. Kat maamiris na ati panagdayaw kan panang bigbig iti na marswa. Kat saan arumbang nga agpatingga iti sa ulaeng. Rumbang laabuyugan namot iti aramid ti ibagbagana. Apanagdayaw na iti Diyos. Father, mabalin ka di asyak ti agkumpisar. Para iti basol ti inak. Carlo, Makonsensya, gapoy ti aramiden ti inak. Kanayon nga umay dito'y simbahan. Kanayon na makimisa. Kanayon nga ibaga na aday dayawan. Ken bigbigbigan na ti Diyos. Ang magpatinggalaan mo't iti sao. Di naman buyugan iti aramid. Carlo, Barok, ti panagkumpisar, ket mapasamak laeng itinagbaitan ti Diyos, ken ti tao ang nagbasol. Da kami apadi, ket instrumento laeng ti Diyos, tapno mayasidag tinagbasol ti bagina iti namarswa, ket mapakawan tinagbasulan na. Isu asaan ang mabalin as si katagkumpisar para iti basol tinam. Father, Ladingita, Carlo. No kayat mo ang matulungan tinam. Kasarita man ay bag, tapno maamiris na, tibidot na. sapay la ko ma. Tama ka panunutak iti wagas. Tapno maipamiris ko kini mami. Doon niya tibidot na. Kasi nga min dagiti umili. Asino dagiti alalaki ang masamat ko. Kasundak! Palungsot ko iti pagbalo ng ti amin nga napakainaigan na itinapasamakon ka. Carlo, Saan, mami? Saan mo ida paibalo na? anya, di mo ka di kayat amadosa na. Gapo iti inaramid da kan ka, iho. Mami, nalaos ti pungtot lagi dyan tao. Gapo iti aramid mo. Ha, Anak-nak, kat idi nakita dak. Siya akong tinangipapasan da iti day tagura dakan ka. Ngam kayat ko na siyak ti dinang randa. Ngam iti si ka nga inak. Carlo, anak, Ipatpatag ka, mami. Kat jak kayat nga dadakas sa mapasamakan ka. Iso pa nga asim. Agamiris ka kuma. Carlo, anak, anya ti kayat mo asawan. Ipanaknak mo kadakwada. Abidot ti bagbagada nga agpatpatingga ka lang iti sao. Nga agdaydayaw. Kan bumigbigbig iti Diyos. Ipanaknak mo kadakwada. Ana impuswan ti panagdayaw kan panang bigbig mo iti namarswa. Adda pa'y gundaway, mami.
Pangasim ko, ma. Uwan, anak ko. Ikarig, manipod ita. Baliwak noan niya tisaan, anasaya at agalan ko. Nangruna ti bidot, apa nagdayaw ko iti Diyos. Ikarik dayta, Carlo. Awan ti serbi ti panagdayaw asaan ang mabuyugan iti aramid, gapo ta kaibatugan dayta, ti pananganlilaw, ken pananglimlimo. Papagayam, ditan tinagibusan ti maisapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito yung istasyon. Agyaman kami tin kay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo